A lu ai shani rai u ga, nang hte ngai hte arau sha, dai ni kaw na web page, website hte seng ai ndai hpaji ni hpe e, ngai hte rau matup manoi hkaja mu wa ga, ngai gaw nang na senior re ngu hkam la ga, ngai na senior ni galaw hpe yu na ma e, ngai mung shakut mi wa majaw, ndai video hpe e nang hte rau shakut na hku hkyen let, dai ni kaw na ndan ai video ni shalun na hku re ai. Ngai gaw Maran Yu Sang re. Website ngu gaw baw rai, anhte ni ga san ni pru wa ai hku rai nga ai. Ya, www.google.com, www.facebook.com, dai ni gaw website rai nga ai, ndai hpe upama tsun dan ai hku rai sai. Website hta e hpan lahkawng nga ai hku rai nga ai. Ya, anhte ni static website hte ndai dynamic website nga na ma e hpan lahkawng nga ai hku rai nga ai. Ndai static website ngu rai jang gaw, shi gaw lani mi dai kaw shang yu tim, dai hku sha re ai, n galai shai wa ai, ten da ai post ai mi sha le i, hpun ni shang wa tim dai sha, hpun ni din shang wa tim dai sha, dan re post gaw n galai ai dai sha rai taw nga ai hpe e, static website ngu tsun ai hku rai nga ai. Ndai dynamic website rai jang gaw, n bung masai, anhte Facebook gaw dynamic website rai nga ai. Shi gaw anhte shani shana anhte shalun ai video ni, anhte shalun ai dapbawng ni, anhte shalun ai laika ni, shani shana galai shai mai taw nga ai ding re hpe gaw dynamic website ngu tsun ai hku rai nga ai. Okay, anhte ni website ngu ai abaw re nga chye na na shadu sai, website hpan lahkawng nga ai nga hpe ma chye na na shadu sai. Ntun na me anhte ni website hpe gara hku galaw ai nga hpe yu ga. Website hpe galaw na rai jang, anhte ni HTML hpaji chye ra ai, CSS hpaji chye ra ai, JavaScript nga hpaji chye ra ai hku rai nga ai. HTML ngu ai gaw Hypertext Markup Language rai nga ai, CSS ngu ai gaw Cascading Style Sheet rai nga ai, JavaScript gaw Programming Language rai nga ai. Anhte ni ya anhte na browser hta e ndai hku tam dat u, www dot ndai hku ngu ai. Anhte ni laklak lai lai ndai chyang ai gaw pungman sha rai nna me, anhte ni ndai kala hte re sharang mi hta e, gara kaw mi rai rai, anhte ni kala lawm ai gaw ahkang kahtawk dat sai nga jang e, ndai hku dai, samyana langai mi dai galai shai ma wa hku rai nga ai. Ya matut nna kalang bai ndai pingku nga kaw bai kahtawk ga nga yang mung, ndai pingku nga samyana de e du ma wa hku rai nga ai. Anhte ni nding re laika langai kaw na langai rap ai hpe e HTML ladat hte galaw ai rai nga ai. HTML hte galaw da ai hpe e anhte ni gaw shatsawm ai gaw CSS rai nga ai. CSS gaw hpaw ni mai galaw ai yang, ndai laika hpe e lapai de ara hka tawn na kun, lahkra de tawn na kun, ndai dapbawng ni hpe e gara kaw, gara hku tawn na nga ni, ndai laika hkala galaw ai ni, ndai ni mahkra gaw CSS rai nga ai. Ndai JavaScript hpe bai yu ga nga yang, shi gaw programming language rai nga ai. Gara hku programming language re i nga yang, shi gaw nang ndai kaw anhte ni yu ga, nding re dapbawng hpe e, shi gaw kahtawk dat sai yang, ndai hku zoom kaba wa ai, dai gaw JavaScript hte ka da ai rai nga ai. Bai nna me anhte ni nding re JavaScript hte ka da ai hpe ndai browser hta e, tinang na browser hta e, JavaScript n kam lang ai ngu hpyuk kau dat ai hku galaw dat jang gaw, shi gaw ndai kaga samyana de shang mat na rai nga ai. Ya ndai gaw dapbawng hpe kaba hkra galaw wa ai, ndai gaw JavaScript rai sai. HTML document. Ndai gaw hpa hpe tsun ai i nga yang, hpa hte bung ai i nga yang, anhte ni video langai mi hta e ndai shi na format nga ai. Dai hpa rai i nga, ndai tinang ndai shawng na, dot a shawng na gaw anhte shamying mayu ai mying ni rai nga ai. Dai gaw msan dot mp4 nga jang gaw, shi gaw ndai video gaw mp4 rai nga nga anhte chye na ai zawn, lama na mahkawn mp3 hkan e mung anhte ni shi na shawng na kaw ndai dot a shawng na gaw amying anhte kam jaw ai amying rai nna me, ndai dot mp3 nga jang, ndai shi format gaw mp3 rai nga ai nga, dai hku file format chye zawn, ndai, dai n re sha mnu dot wav nga jang gaw, ndai mahkawn gaw wav file rai nga ai nga, na me anhte ni chye hku rai nga ai. Dai sha n-ga dapbawng langai mi hpe yu ga nga yang mung, ndai shawng na, dot a shawng na gaw amying rai nna me, dot jpg nga jang gaw, ndai jpeg file, ndai dapbawng hpe jpeg file hte galaw da ai re rai nga ai nga anhte ni chye ai zawn, anhte ni ndai HTML hta mung anhte shawng kaw ai amying dot a shawng hta e amying kam ai jaw u, tinang gaw HTML file hpe e galaw na re ai majaw, dot HTML ngu gaw anhte ni shi hpe e masat ra ai hku rai nga ai. Ya gaw ndai HTML document hpe gara hku galaw ai nga hkrang hpe anhte ni gaw, ya ndai w3schools.com nga gaw anhte ni hkaja ga. Ok, ngai na browser Firefox kaw e sa sai, sa na me w3schools.com ngu gyet dat sai, dai hku ngu sai ngai na dai gaw shang sai, ndai tutorial kaw e sa ai, bai na me ndai learn HTML kaw e sa ai, sa ngu sai ngai na ndai npu gaw, ndai example nga gaw yu wa na, ndai try it yourself nga gaw shang dat na. Dan yang ya ndai gaw, ndai hpan lahkawng hte mu daw nga ai hku rai nga ai. Ndai this is heading, this is paragraph nga, ndai lahkawng, ndai gaw anhte ni user ni mu ai shara rai nna ma e, ndai labai maga de na ndai gaw anhte coding ka ai shara rai nga ai. Ndai labai de na coding ka ai mahkra hpe e, ndai lahkra de na kaw wa mahtawng madun ai hpe gaw anhte ni browser kaw na me galaw ya ai hku rai nga ai. Browser gaw anhte ni ndai coding ka ai hpe gaw ndai user ni hpe n mu shangun ai. Browser sha mu ai hku rai nga ai. Ok, dai hpe anhte ni shawng nnan chye na da ga. Aya anhte ni ndai kaw e, ndai labai maga de e, n ra ai hpe naw hpyet kaw na, ya ndai gaw yu ga nga yang e. Ndai ni ye n ra shi ai hpyet kaw na, dai ngu sai yang, ndai lahkawng ye n ra shi ai hpyet kaw na. Ok, dai hku hpyet kau sai yang, ndai kaw e ka da ai hpe shi gaw, dai hpyet, ndai de hpyet kau sai majaw, n kra masai yaw. Ok, shawng nnan anhte ni gaw, ndai HTML hpe e, ndai create document galaw ra ai hku rai nga. Shawng nnan anhte ni, ndai angle bracket hpe e ka ai, ka ngu sai nga yang e, ndai exclamation mark hpe e ka ai, ka ngu sai nga yang e, ndai .html ngu, ndai ya na zawn kaba ai hte e, ndai dot type hpe gaw kaba ai hte e ka nna me e, HTML nga hpe gaw ndai hku ka ai, dai ngu sai nga yang ndai hpe ka ai. Ndai lachyum gaw anhte ni, ndai browser hpe e, ya ndai ladat gaw HTML file ladat hte ka na matu rai sai nga shi hpe shana dat sai ga rai nga ai. Dai ngu sai nga yang e, matut nna me ndai HTML na hku angle bracket hte ka ai gaw ahpwin rai nna me e, ndai hku, ndai HTML hta e, ndai slash nga angle bracket ngut sai nga jang, slash pai lawm na HTML gaw ka ai gaw shi gaw apik rai nga ai. Dai majaw anhte ni gaw hpaw ai nga ai zawn, ndai pai pat ai nga ra ai hku rai nga ai. HTML hte hpaw nna me e, HTML hte e pai wa pat da ra ai. Dai ngut sai nga jang, ndai HTML, ndai dot type HTML hte ya na zawn HTML hpaw ai pat ai ngut sai nga jang he, anhte ni gaw ndai browser gaw ndai HTML ladat hte ka na hku shi chye na masai ga rai nga ai. Ok, dai hku HTML na kata hta hpaw ni ka ra i nga yang e, ndai abaw header, ndai masha zawn hta re ai baw, abaw ndai header a kata hta anhte ni title ni mai ka hku rai nga ai. Ya, ndai header ngu sai nga jang body, body hpe mung anhte ni ndai hku shawng nnan hpa e n galaw yang anhte ni dai hku ka ra ai ga rai nga ai. Shawng nnan dai hku shawng chye ka ra ai. Dan jang gaw anhte ni HTML document hpe e create ai nnan hpang sai ga rai nga ai. Ndai body a kata hta anhte ni mye hpyet kau hpe bai wa bang ai, bang dat ai, ndai nachyawng hpe yu ga yang e, ndai nachyawng hpa re ai nga hpe gaw, ya hkring sang lam wa na hku rai nga ai. Shawng nnan anhte ni ndai hpe run dat sai nga yang dai, ndai lahkawng ndai hku kra wa na matu anhte ni ndai coding gaw ndai de wa ka ra ai rai nga ai. This is heading ngu ai hpe gaw anhte ni ndai h1 hte ka ai rai nga ai. Ndai this is a paragraph nga gaw ndai p tag hte ka ai rai nga ai. Ya ndai hku ka ai gaw, ndai gaw w3schools.com hta anhte ni wa shang hkaja ai le i. Dai hpe anhte ni kaja wa ka na ai, anhte na notepad hpaw ra ai hku rai nga ai. Shawng nnan tinang computer gaw lawm ai, ndai tam ai shara gaw e, notepad ngu ka dat sai yang dai nang gaw hkra wa sai, ndai gaw open hpaw dat du. Dan jang anhte ni ndai gaw myit na zawn hku hta re anhte ni wa ka na, ndai ni angle brackets ka na, dai ngu sai nga jang, exclamation mark ka na, ka ngu sai nga jang anhte ni gaw ga hkum kaba hte ati hte HTML ngu ka na, dai ngu sai nga jang, dai ni ndai angle bracket bai ka na, dai ngu sai nga jang anhte ni gaw ndai gaw HTML, HTML ahpwin, ndai gaw slash bai ka na, ndai gaw HTML a page. Okay, ndai gaw HTML a hpun a page hpe ya na zawn ngut sai nga jang, ndai nyan na lapran hta e, abaw ahpun HEAD head, dai hku ahpun ka na, dai ngut sai nga jang, a page bai ka na, dai hku a page bai ka na, ndai gaw, ndai header hta gaw, anhte ni header a lapran hta mung anhte ni ga ni mai ka hku rai nga. Ya ndai gaw body bai ka na. BODY body ahpun. Dai ngut sai nga jang, body a page. Okay, dai hku ka, dai hku anhte ni laika ka na matu, myit na hkrang hpe galaw dat sai. HTML. Okay, galaw dat sai. Galaw dat na me anhte ni gaw ndai hpe save na rai sai nga jang e, ndai desktop hta e kan save hte na. Ya ndai gaw e, yu ga nga yang save ai file gaw ndai hku text hte ndai hku rai ta, ndai n mai byin ai. Anhte myit na tsun da hte maren document file hta e, anhte ni gaw gara hku ka na, dot a shawng hta gaw amying nga jang gaw, ndai gaw testing, STING testing, dot a hpang hta na gaw, anhte ni gaw HTML ngu jaw ra ai hku rai nga ai. Dai hku jaw na, anhte ni gaw desktop hta e save dat sai. Okay. Dan jang ndai hpe pat kaw na, dan jang e anhte ni na desktop kaw na file gaw testing nga hte e, shi na file size gaw dai mu daw hte maren HTML nga rai taw nga. Shi gaw browser hte bungli galaw ai re ai majaw, shi na sumla gaw kalang ta ngai hpaw da ai browser hte ya na zawn wa madun ai hku rai nga ai. Okay, dai hpe bai hpaw dat na. Hpaw dat jang e, hpa ya n mu shi ai, ndai gaw yu ga nga yang dai. C user program admin desktop testing han naw, dai hku han naw rai taw nga ai hku rai nga ai. Okay. Ya ndai w3schools.com hta bai sa na me anhte ni, ya ndai gaw, ndai mu da ndai ni hte, notepad hta copy wa galaw na n kam ka sai le. Copy wa galaw na, dai na anhte ni na notepad kaw sa na. Oh. Okay, notepad hpe hpaw dat sai. Hpaw dat na me myit na copy galaw da hpe wa paste dat na. Kaw na hku lu sai. Na hku lu sai. Bai tsun ga nga yang e, ndai angle bracket, exclamation mark, dot HTML ngu ka dat ai gaw, anhte ni, ndai HTML ahpun, HTML a page ka dat ai gaw, HTML file rai sai nga browser hpe e, ladat hte ka na nga hpe browser hpe e shana dat ai sai, ka rai sai, ndai header ahpun a page galaw ra ai, header ahpun a page galaw ra ai, myit gaw ndai title nga n ka wa shi ai. Okay, anhte ni ndai body nga, ahpun nga na me body nga a page anhte ni galaw da ai majaw, myit anhte ni browser kaw e anhte save na yu ga nga yang e, testing nga na ndai hta wa gara hku rai nga ai. Ya ndai lak anhte ni notepad hte bai ka na, bai save ga yang galai shai na hku rai nga ai. Ya shawng nnan anhte ni ndai title gaw, ndai page title ngu n ka hta ndai kaw e, ndai hku yu ga nga yang e, ndai gaw title ahpun rai nga ai, title a page rai nga ai. Header ngu ai ahpun a page a lapran hta ndai title ka ma ai, dai majaw, ndai title nga hpe ahpun a page wa ka sai. Okay, ndai gaw tinang kra shangun mayu ai, browser hta kra shangun ai mying ka ra ai hku rai nga ai. Ya ndai gaw, M San, M San Awng, M San Awng test ngu ka dan na, test ngu ka dan sai. Ndai gaw title rai sai. Okay, ndai body a npu hta gaw, this is heading ngu ka da ai. Dai hpe ngai gaw, this is heading ngu n ka sha. Okay, ndai H1 hta e, H1 hta e ngai gaw, H1 tag hta e ngai gaw Maram Yu Sa Awng re ngu ka tawn sai hku rai nga ai. Ndai P gaw P tag rai nga ai, ahpun a page, ndai P tag hta this is paragraph nga hpe gaw. Ngai gaw Maram Yu re. Okay, dai hku ka dat sai. Okay, ya anhte ni ka mayu ai ka ngut sai nga jang e, ndai hpe anhte ni save na. Dai majaw anhte ni save galaw dat sai. Galaw dat na me ndai desktop hta anhte ni gaw save na re majaw, ndai ya mu daw ai ndai desktop lanjawng gaw jaw sai, ndai kaw HTML document galaw ra re majaw, HTML ngu ga dat sai. Ai, dan na me anhte ni save na, save dat sai. Ya na shawng nnan save ai gaw testing, ya bai galaw dat ai gaw B. Ok, dai kaw anhte ni B nga hpe hpaw de yu ga. Title ngu ai ahpun apik hta ka ai hpe gaw, grau wa kra i nga yang, ya ndai kaw wa kra hku rai nga ai, M San Awng test nga, ndai gaw title hta ka ai rai nga ai. Dai ngai gaw Myu San Awng re nga gaw, ndai gaw H1 hta ka ai rai nga ai. H1 hta ka ai. Ok. Ya, dai npu na ngai gaw Maran re nga, ndai gaw P tag hta ka ai rai nga ai.